Mama n-sa yɛlimiya ya ti yi di ka di labi ti n-da board maa ni. Ka di gbunni ŋɔ. Wumni mi, tiba ŋun bi wumda, a yi yɛli yɛltɔɣa kam ŋun bi gbaara. Man sa say ni san laɣiri maa chaŋ ti niŋ bet maa di di ka o ti ti laɣiri ka ti dani ku di mi di. Ihi ma a a liɣiri la bɛni sani, chaŋ m-paŋ li ti yi dana o ka a ti kpuɣi ka n zaŋ a liɣiri ti a. A mi pini ma pini ma. Yili n tahili yi chaŋ maa a yi kpilindili shɛm ŋɔ maa di wuhi ni tinim ti kpilim gbuni maa yi lahi Ban daa ka ŋɔ ka din kuli bi bɛ. N ba fura ka a muɣi a maŋ ʒiya yili ŋɔ aya man ba yili n bala a mi a gba bi ba pira a mi biɛni daa nyɛ n ba n ba mi ni kanna ka bi zaŋ ti shɛli ka piri paya maa bi moŋala shɛli di puuni ma bi ti lahi gba dani nyɛ shɛli ka bɔ zuɣu ka bɛn ti yihi ma n duri ayi ka yɛn zaŋ ti haya Amara ka yi ŋɔ. A pa ka ti daŋ. A pam ba bia. A pam ba bia. Yi zaba ʒi o so pam so pam da. Dozo ma ni yaa shɛm maa. Naawuni zuɣu a yi yili ŋɔ n pɔri na man tondari naɣibu sɔŋ. Di niŋya fa waɣili. Di ku mira man bɔrila n du. Di je yɛltɔɣa maa je zaa ni ku yɛn chani maa. Ni ŋɔ nyɛ ni ku bɔra bili palli bee na ku duɣi la, daa ban tooi bɔri naɣ sɔŋ ma di ŋmaarila puu. Baabuli. Kamani ku niŋ tɔɣisi ŋɔ noli. Baabuli n mina ti yɛ ti yɛ tɔɣisi. Baabuli di bi nya. Di nya ni ku yɛra sa a yɛ tɔɣili. Ka di kama lan yɛra. N ba fura man bɔrila n duu man ku tooi ka duu yili ŋɔ. A ni zaŋ di lirigu na ni a ti liri ti ma. Bɔr a ba piri ʒiya ŋɔ. Yuuni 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 dibaata ka ti niŋ yoon ti o. Di zuɣu ti ti ni baŋ To a mi ni kani ŋɔ maa ka mi zaŋ gbaai na ti zaŋ niŋ maa ni. Di zuɣu din ku beni nyɛla a mini a ba piri yɛltɔɣa m-bala. Ti ni ti ni ti ni. Ka pa yɛltɔɣa yoli ka pa yɛltɔɣa yoli wula ka Dagbala la ku yɛn chaŋ ka a chaŋ ti haai so ŋun yiŋ beni a yi haai so yiŋ beni a kala kobo maa yi ti nya a gba a chaŋ ti so Ti bi yɛn ni dee. Yɛm shee yɛtali jiŋa bi ku mi zuma jiŋa zaa i ka yɛn chaŋ ti haai bɛ shɛli i chaŋla zuma jiŋa ni ti gbɛra. Nyin chaŋla din daa ti bɛ. Di yɛlima mira di yɛlima so di yɛlima naawuni zuɣu. N waya a nyɛ o ni yɛri kaman ehe di saɣaya o ni yɛri kaman fuŋɔ maa nira yi zaŋ sua zaŋ kuhi o ma bia ka ti kanna ni o ti zaŋ kuhi a mi sua maa tɔɣu ni ka o yɛn zaŋ niŋ maa o ba piri ka o pun tu ka o noli ŋoorigi di zuɣu ti ni ŋuna o ti yɛ ti ni baŋ maa di bɛ muɣisi ti ni baŋ Ka kpunkpaan daani mi hal m-bala. A ku nya a ninvuɣ yoya, a nya a ninvuɣ yoya, ka kpunkpaan daa yɛn chaŋ a tuui niriba. Daadaa maa ninvuɣ maŋa beni mi. M ma ʒiri. Ka daa kuma ka ŋun be maa. Ka kpunkpaan daa maa Shɛba yi zaŋ haai n-tɔɣim chaŋ ti be yi shɛba bɛ bɛn mali diri ba. Ka a haai niri yiŋ beni di zuɣu a Haai tɔɣim chim. Ai, bɛ kpiɔŋ ma, di di nyɛma ma na. Waya a yɛn ni ti chɛ ma, a yɛn ti ni chin tɔha ni piligu piin la wula, ka a chɛ ma maa? Ka gba sa a chaŋ. Ka chaŋ. Ka tirisi. Ka chaŋ. Ka mali zali. N waya, n waya lalo, n kanna chaŋ n bɔhi binshɛɣu. Voli le ku nyɛ problem maa, n duuma bee di din sani? N waya, ehi ti ni dini ŋɔ yɛtɔɣa shɛli ka ni bɔ zuɣu ka ti ni zaŋ o duu zaŋ haai ta. Ni ni bɔ ka o ba piri zaŋ duu maa haai ta. Maa ŋuni yaa ka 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 de ka ripɛra taali ka laa lɔ gba mi taali maa ŋuna ya manim manim bɛla a duu maa ni maa manim bɛ dinni maa ripɛra mi n tima la a duu maa ka n bɛ di puuni maa. Ripɛra mi n bi chaŋla jaajaa ti hɛn o daa yɛri to 3 years. Ka zaŋ ma niŋ bee ka lala? Eh, lala n-nyɛ. Eh, so a ka bi yi suhu bini zaŋ nir niŋ la. Eh, ka lala barimaasi n-di nyɛ ti gba. So ti mi ni haya beni maa ka ka yɛltɔɣa shɛli nyɛli ninsal ka ni tooi paagi a la. Di zuɣu yaa mani m-be di puuni maa. So a ni kuna ŋɔ di ka polo man mi na ni tooi beni. Baa di nyaaŋa man mi maŋa la a duma di kɔriti ma. Zuɣu zuɣu daba ayi Naawuni yiko ni o nam ni Naawuni bi chɛ man gba zaa. Man gba zaa ni yi be duu shɛli puuni maa bɛti n maŋa. Man gba n gba diya. Di zuɣu very soon man ku chaŋ man mi na beni a baŋ la man ni woligi. Di zuɣu ka n ŋun ti biɛri o paɣaba dee zipiliti zaŋ pili n ka na ti yɛli. N dalila pam Ankara. Man ku dalila pam n ku zaŋ n Ankara tuma. Arab chaŋ lumi teesa to jiisi nim bɛ ni. Man yɛla mi a yɛn man ni pini man dalila pam Ankara. Ka yɛn ya an daa bi chaŋ lumi teesa zuɣu jiisi nim ka a di yɛn ʒini kuna ŋɔ. To man ba pira man yɛ. Ka di lan nyɛla a a mi di mi pala a kan a kuni mi na gba ka ʒi paɣa ni ka a ni yɛn ni a yɛn pii Hali yiŋ ŋɔ gba bi lɛri shɛri gba ka ni niŋ. Man zoya Naawuni kaman alijanna kaman bɔri ni n-kpe di zuɣu kaman na kpɛya ka i bɛ ma man fali duri m-bala. Ti chɛ ti maan maa ya ti maani li mi hali ka a ti kuna maa. Yɛ pa ti maani yɛ pa ti maani yɛ pa ti maani yɛ pa ti maani. Di ŋuna di naani a ba biri mali zira a ba biri mali. Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu a yi duri ma pun na so bi lee duri duri ti puuni a sɔrila duri duri shishɛri maa puuni. N duri m-bala. Di simsim ka a di kuna ŋɔ maa kpe a ni beni ha ka me yili shɛli la, di ŋuna naan tooi yɛl ti a. Di nyɛ lala ŋuni a, a bi je ka ka mama m-ba mi a. Ka a ba ni A yi ga ni zaŋ, a yi ga o zaŋ a laɣiri gbina, yi yɛla ti haya beni. Di yɛlila zaɣ kurili m-bala. TV TV nim maa, m ba pira, m bi lan n dunduya ni ka di beni, m bi lan bɔri TV nim maa. Ka nyin nyɛ yino lala, a ba piri nyɛ yino lan lɔ. Ŋun mi zaŋ ti niŋ. Yaya, ban suɣiri o. A yaa ku yɛri yɛltɔɣa shɛli kam zaa ka n ku fari ka ʒiya a nyaɣa yaa ka A yɛltɔɣa maa wuhirimi ka di ŋmanila nyini m ba yili m-bɔŋɔ maa. Yili maa ti mɛlimi hali ka ti naan dɔɣi nyin ŋun bɔŋɔ maa. To a kuna ka ŋɔ maa ti beni maa di tumdi a maa ka a maŋa. Di bi tu ni a yiri ma fini bee n-chɛ ka niriba baŋ ni bee niriba wuhi ni a baŋ su yili maa ka di a mi bi su li. Di ka di a mi bi su li. A beni ka yili maa. To kpani suɣulo ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka yili maa gabi ka amaa ti wuhiri maa ka di ŋmanila a baŋ su bini. To ma ni yɛn yɛli shɛm yaa labisi bi chira ayi liɣiri tiba. Wai ka chira ayi yuma ata yuma ata yuma ata yuma ata yuma ata di niŋ yuma la. Hali na bi paai yuuni Na paai yuuni ba. Man man biɛri. A ku doli gba chira pɔi laasabu n bala maa di na paai di na paai yuuni zaa. La liga ni stop di di zuŋɔ gaba la na. Di yɛrima gola yɛltɔɣa la liga ni stop a di zuŋ wula. Sokam ni o mali shɛli kaani o chira. So zaŋ la nolori kaani na. A baŋ a To. Man ma la La liga la liga kaani na. N ba pira ma ni yɛn yɛla shɛm maa a nyɛ yili ŋɔ Naawuni zuɣu shɛli ŋɔ a baŋ a ni niŋ shɛm a bi labisi luɣu tɔɣa ma maa ni duɣu tabi kom. Ŋɔ amaa a saɣaya ni a mini o ni gbɛra ŋuna. Ma ti yɔri na. Ka gbaai gbunni tooi yi. Ka mi ʒi liri na a bɔri tuma ka le nyɛ shɛli polo ha. Dama bi diri yɛltɔɣa yooyooya. Wula. Yɛn ŋmɛ ŋɔ yaa. Ti ni kpɛ maa ti na bi nyɛ chira apɔin gba. Yuma ata mi ka ti go. Yɛltɔɣa ŋɔ ma ni ko n kpɛ di ni sani daadam ŋuna shee suɣuro suɣuro na ʒi n gari shɛli ka di maa domi din niŋ din pun niŋ niri mi zaɣa fahim suɣuro fahim suɣuro Naawuni ni ti soochi ŋuna maa ti n deei bee ka to di niŋ ka a a yɛn kara maa kuna ka a ba piri zaŋ a duri haai ŋuna din ni kula n ka yɛltɔɣa waɣala ma ka jiŋli n ku baɣa yi ŋɔ jiŋli maa di mini haai maa gba yuma ata ka di ka di zaŋ haai ka di bɛ yuula gba ma miya yuma ayɔbu gba ai di bi paai yuma ata ma soochi to di saha di nyɛ yuma ata maa di niŋ ka Di niŋ ka a kpɛri jiŋli ŋɔ maa ni n ti du yuma ata mali paai butu bee ka nɛma maa din ni tooi shɛli to saha shɛli puhi naa nyaanga ka nyɛ ku kana a ni tooi kpɛri ti dɔn jiŋli maa a ku dɔni n sani fa bɛ ku puhi jiŋli maa ni a tahi shɛli maa gomi ti ku gbaai ni a ni tooi kpɛ ka yuma ata maa paai saha shɛli gba ŋun mini Naawuni ni kɔŋ Ya kari shitɔɣu ŋɔ dundoli ni gba teebuli karili maa gba ee o ku shini ka paɣa maa kahi na ka o du n-ti pa ni shitɔɣu maa din maa ka yi yaaba Amin. Naawuni mali ti bukaata. Amin ya Rabbi. Naawuni di chaɣ ti yɛli jɛrigu. Amin. A mi ti gbaari ni yɛn ti fiila shɛli. Naawuni di chaɣ ti yɛli jɛrigu. A nyɛ hɔsili a nyɛ hɔsili niŋ hɔsili kam kam ti nyɛya yɛltɔɣa yoli n nyɛli n ti ni kaman biɛhigu puuni a ku yɛn su a bini ka so di bini maa ka bi mali asawa bee niŋ a laa how do you feel di ku niŋ a ʒiya wula ka a yɛn tɛhi a bɛ tɛhi ni bi su a maa ka dimɔŋ niŋ la wula dimɔŋ tahi fitina bɛ biɛhigu puuni ti ba nyɛ Dagbamba ti ba nyɛ Dagbamba ti ba nyɛ Dagbamba ti ba nyɛ Dagbamba Pan suɣuri lan taai suɣuri di lan taai nyɔɣu ni ka shigari nyɛ ka bini ma ka yɛn tiŋa lɔri ka a ku ʒini ka n gbubi Naaso din bɔŋɔ din ni lan taai maa din ŋuna a baŋ ni zala kpɛ ka nyɛ piligi yɛltɔɣa maa n nyɔɣu ni ka nyɛ ni piligi li mani ka bɔ n nyaa nyɔɣu ni ka man ka yi daŋ ni ni yan kara kara ni ku yan kara kuna din nyɛ ma fɔŋ na bi bi mi hali amaa vari ka nyura to n tiri ba la jilima kana nyu shigaari maa vari ka nyura n ŋɔya n ba yi kpɛri la n ba yi kpɛri la ya biɛrim nyɛli kamaya ni ninsal su bini ka so diri bini maa ka bi mali dali maa sawa a nyɛ n durayi shɛli n ba piri ni zaŋli hayi ŋɔ maa eh n durayi maa man durayi n bala ti ʒi saha shɛli ŋɔ ka n zonim maa yi yiligu eh n poli Naawuni zuɣu n poli na bee ka n di nyɛvili ka zo n laban kara a ti ʒi saha ŋɔ n poli Naawuni ma ni ʒiya ŋɔ ti ʒi saha shɛli ŋɔ ban dee bi yi n poli na bala ka n ku ninsala ka zo n laban kara eh Fitina lan Naawuni zuɣu mini to kuhi so suwa Vitiŋ lan kofi yaaŋa. N ba piri kpɛrila n po na ma mina mi kpɛ tab ni ka n sɔɣi suwa niŋgbuna bin boli ji na gun zuɣu man to sɔɣi suwa niŋgbuna ka bi boli ji di zuɣu n ba pira mɛ yɛla mi n zɔni ma yɛlim ba ya ni bi jɛni kama bi jɛni kama bi nyɛm taali bi jɛni ma so kpɛ tab ni ban yi ma ka chɛ n yi n du tiba sɔrɔ di zuɣu ka ti ʒini n ba pira yɛm yino ni ku bɛ shɛm ŋɔ duri maa zaa a tirili mi ayi a mali paɣa n yɛla mi yaa ka bɔ so ka yɛn diri ŋɔ ka diri ŋɔ ka diri ŋɔ ka diri ŋɔ a a a di mi ni kuna n mina kuna n bi a yɛn kuna tam shɛli ka n bi mi doma ka a yɛ polo n bala bee ka la turi mi niŋ ka n zaŋ li hayi a mi mi di ku tooi ʒiya la pumpɔŋɔ yɛn ni n yihi n bana maa Pupuo bi pun yoli liɣiri maa. Pupuo bi yira wujɛɣu yɛn nyɛ liɣiri maa. Na so saŋ bi la nyama a ba a da a da pɛli ŋɔ gara yɛma o gara yɛma amma kani a da pɛli gara yɛma Tani yɛn wa. n man laɣim yɛli nyɛ shɛm Paɣa suɣuri sɔŋ maa suhu tiŋa. Sɔŋ maa suhu tiŋa ka bi dabisa maa paai ka bi yina. Di saha wula ka a yɛri ŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ yaɣa yɛn gbɛra. Mam yɛla an to n mina to bɛni duu maa ni. A di yɛli ni di ni gbɛm ji ŋɔ m-be o. Ai de yɛltɔɣa ni ku niŋ nyaɣisim ka n yɛli di pala lala n-nyɛ li. Di saha bi yuri mi ka yɛli ma. Yɛltɔɣa ni ku niŋ nyaɣisim. Mam mina ŋun gbɛri jiŋ ŋɔ a mi a kara ka bɔ zuɣu ka a ni gbe jiŋ ŋɔ. Naawuni zuɣu yi bi nyuui ka shika. Wai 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 pa suɣu pa suɣu wai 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 kai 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 wai na so Di chaŋ Saɣasimo saɣasimo funfun saɣasimo ni nyuui ka shika. Wai yini yini aka ya Saɣasimo. Na da pe dura ai ka zaŋ niŋ haya ni di ti wolibo ka a pɔhi ka ti ku ti ku bɛn yɛli gba nyin gba mi maa mi ni jaalim O yɛra nyɛ yɛra Naawuni ya. Maa di so ka n boyo. Di zuɣu jaalim n bala a da pali ni kuna ni niya shɛli ŋɔ maa maa da viɛli pam ka a zaŋ o duri haya a yɛn ni o gbɛya polo di zuɣu yom ka a yihi haya niŋ di zaa ni gab yom ka a yihi ba din gab ka bee ka la o yihim ba. O n yihi ba. Naa so, Naawuni zuɣu ka n yi bi mooi buɣim da teena nti dihi niŋ nti tabisa yi m-bɔhi. Zanima. Ŋun zanima? Ŋun n tabisi bɛ? N tabisa bɛ ka a da paya? N da. Ka a ni yɛli ma ni vɔnyuri n-nyɛ o, o ni kali o ni buɣisiri o niŋdi binyɛr shɛŋa ŋɔ maa. Ma ŋun bɔŋɔ ŋun yi nya nyɛvili o ku yɛn tabi o li bahi a ka bɔhi. N ka zaŋ ni mi tabisi o bɛ? Man yi o ni o zaŋ li tabisi. Ŋuni? Ŋuni? Man yi o ni o zaŋ tabisi. A niŋ ni ka m mina shintɔni yi piligi, di bɛ ŋmani dee kunkpaan tɔbiri a bɛni. A jɛrili chɛma. Di saha kuli o. N be n kuli shee n niŋ a kpere kpere. Shee n niŋ a kpere kpere. Shee n niŋ a kpere kpere. Ŋuni? O bi yi o. Bolli jiŋli ka a piila bolli. Mayu, mayu, tumbo ka a tuma shɛm? Eh? Eh? Nabi, bɛ niŋ ya yɛda. Yi mi chaŋ n-di nasara shɛli ŋɔ. Nabi, bɛ niŋ ya yɛda. Woi! Kara kara. A bi nyɛ n bari pɛla. Naŋ zuɣu shee ka n gba bɔri ŋɔ. Ka zuba tuma tuma o. Ai tuma o tuma. Wula. Ai jama n puna ma ni yɛli ma n din. A mi o niŋ ma binshɛɣu. A mi bari pɛla n niŋ ma binshɛɣu. Bin punda nyɛ ni bɔbili daa zuɣu. Tɔri pali ka a yɛli ma bɔ ka o niŋ. N bari pɛla. N liɣiri n be so sani ka n nyooni n deei liɣiri ŋɔ ka a yɛli ma ni liɣiri maa ni n chɛli lan maa ka o chɛŋ ni liɣiri maa naan boli ti ma. Naawuni zuɣu ka n bari paya ka ti ʒi ka n ti nyɛ ka n bari paya faai gu ka n karo n yina kona ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka pam bila kpali ŋun kpalim shɛm polo. Ala n-nyɛ li. Miliɔn dibaayɔbu. Nyama arisa a naan ya yɛtɔɣa maa yɛla ni Naawuni zuɣu n suhu viiya pam. Nyini ti ni ŋɔ diɛma m-bala. Wula? Miliɔn pishi ka n zaŋ o gabi ma. Di di nyam bini gba di di so. Miliɔn pishi bɛ zaŋ li ti ma. Paɣa bɔri liɣiri n-nyɛ li. Naawuni be suŋ kula bi shɛli din yɛn neei ŋɔ ka bɛ yɛn deei li chaŋ ti yo sadaka. Ka m bari paya ka ti o ku zaŋla message maa yuui ma ŋɔ. Naawuni zuɣu ni o liɣiri maa yihibu ka o ku chani maa. Ka zaŋ laɣiri ŋɔ ti bari paya la. Chɛli zaɣ ti niŋ nimmohi bo o shee. Man yu. N baŋ la ka yihi ka yihi di 50 million ŋɔ maa ti so. Ya bia shɛli sa kuli neei o naawuni bɛ so. Ka ka di ŋɔ zuɣu ka a yɛli ni ŋun bɔŋɔ ŋɔ ŋun ti o ʒini wuntaŋ. N puhisiri ya ni nyɛ zaa loori. N puhiriti a tab nyɛ ti ka a puhiriti. Ai! Ai! N kpa ŋɔ maa kpe ka n bɔhi hali ka ka di ti wum ma. A yaɣa yaɣa kpaŋ m mali sɔŋ ma. Asiba ŋɔ ni ka saɣiri di shɛŋa di bɛrimi ka n zaŋ bahi boola maa ni. Ka naai ni ti noli ŋɔ maa ŋun noli ka li naa zo noli ka a yɛli o bee noli A dini bee? A noli bee? Ti ni ninkura ŋɔ ka a shiri kuli ni ti noli. O chaŋ kuliga ŋun chama o yi o yi kuli maa kuna ŋun kuli na di bi viɛli lala yi. A nyɛ ti yiini maa injin maa man bi nyɛri pɛla so sani ti mi ka n ku guli so kam zaa sani ti bi nyɛli hali ka n ti bambam chaŋ mɛri kom man bi nya wula Hamza.